Wagi d Radio Monte Carlo i ken-isawalen i Leqbayel i mkul amkan, anida tellam, mreḥba yis-wen. Anɛam, nnumen leɛyaḍ llufan-agi tura, yak lebɛad ama teḥsisem ccher-agi kamel. Tɛeqlem ṣṣut-is i ken-isawalen, d ṣṣut n llufan illuẓen, d ṣṣut umexluq amecṭuḥ ur nessin ara ad ihder s ṣṣut-is. Mi ara yimɣur cwiya llufan-nni, ad ibdu lehdur s yiwen wawal. A baba! Baba! D ayen kan i yessen, iles-is mazal ur izmir ara i yimeslayen nniḍen. Imiren deffir kra n lweqt ad yini, a baba, efk-iyi-d! Ɛni mačči akka s lmumnin n Sidna Ɛisa? Mi ara iqabel yiwen tudert tajdidt sɣur Ṛebbi, ittuɣal am llufan amecṭuḥ. Ur issin ara ad ihder i baba-s ilan deg igenwen, lameɛna Ṛebbi baba-s issen amenni i yesɛa lmumen-nni ad ihder yid-s. Amezwaru izmer ad yini kan, a baba. Dɣa, akken ara imɣur di laman, ad ibdu ad as-issuter i baba-s ilan deg igenwen tazmert, leɛqel. Ad as-yeḥku lehmum-is d lefraḥ-is, imi yesɛa tteḥqiq belli Ṛebbi ittḥessis dima i warraw-is. Ad tecfum ɣef taẓallit i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, d lmital fell-aɣ ass-agi, mi ara nebdu ad nẓall s yisem n Sidna Ɛisa. Lweqt mi neɛweq amek ara nebdu, nezmer ad nɛawed imeslayen-agi seg wul. Ḥessiset akken ara tt-id-ɣer weltma-tneɣ. Ma tessnem imeslayen, ɛawdet-ten yid-s. A Baba-tneɣ illan deg igenwan, isem-ik ad ittwaqeddes, ddula-k ad d-tas, lebɣi-inek ad ittwaxdem, am di lqaɛ am deg igenni. Efk-aɣ-d ass-agi aɣrum-nneɣ mkul ass, ɛfu-yaɣ aɛṣu-nneɣ am akken nsemmeḥ i wid i ɣ-iɛuṣan. Ur ɣ-ttawi ara ɣef ujerreb, lameɛna sellek-aɣ deg ccer, imi inek dayem ddula, tazmert d lɛaḍima. Amin. Umayen-agi iɛeddan, akken beddeɣ deg tibḥirt-nneɣ, sliɣ-as yiles umecṭuḥ lǧar-nneɣ ihedder-iyi. Yesɛa kan 3 snin deg leɛmer-is, ur yessin ara ad ihedder mliḥ, lameɛna yebda ad icekkeṛ baba-s. Yenna-yi-d, baba yewwi-yi-d kra n leḥlawat ass-agi. Azekka ad aɣ-yawi ad nḥewwes. Baba d lɛali-t, iḥemmel-aɣ, ula d nekkini ḥemmleɣ baba nezzeh. Tfehmem lmital? A lmumen n Sidna Ɛisa iqeblen tudert tajdidt sɣur Ṛebbi, amezwaru yelzem-as ad istenfeɛ iles-is di taẓallit, ad s-ihder i baba-s ilan deg igenwen. Dɣa deffir kra n lweqt, akken ara yebdu ad imɣur di laman, ad yesɛu amenni ad icehhed i wiyeḍ ɣef wacḥal i yelha Ssid-is. Am akken yeḥka-yi-d mmi-s lǧar-iw ɣef baba-s d lxir i s-ixdem, lmumen n Sidna Ɛisa ad ibɣu ad sen-iḥku i lǧiran-is acu ixdem fell-as Sidna Ɛisa. Ihi iḍ-agi, d lecɣel inigi ara nmeyyez, alaxaṭer ma tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa ittẓallan s yisem-is, isefk-awen ad tilim d inigan-is diɣen. Amek i yezmer lmumen n Sidna Ɛisa ad istenfeɛ iles-is i lbaraka n wid i s-d-izzin, akken iteddu diɣen di lemɛacra n tẓallit, netta d baba-s ilan deg igenwan? Llan kra deg-wen islan ɣef Biṭrus, ṭṭaleb n Sidna Ɛisa yeddan yid-s, iẓran ayen irkul ixdem, isla ayen i yesseḥfeḍ mi yella deg ddunit. Yiwen wass Ṛebbi iceggeɛ Biṭrus ɣer yiwen n lqebṭan n lɛesker n lǧens nniḍen ur nesli wara maḍi ɣef Sidna Ɛisa, ulamma ttaggaden Ṛebbi. Ṛebbi iceggeɛ Biṭrus ad yili d inigi ɣef wayen i ijerreb akken idda d Sidna Ɛisa. Ataya imeslayen swayes i icehhed Biṭrus i lqebṭan-nni. Yenna-yas, Ṛebbi idhen s Ṛṛuḥ Lqudus, d tazmert, Ɛisa Lmasiḥ, ittruḥun seg umkan ɣer umkan, ixeddem lxir, isseḥluy wid irkul imlek Iblis, alaxaṭer illa Ṛebbi yid-s. Nukni d inigan-is, i d-yenna Biṭrus, ɣef wayen irkul ixeddem. Amek ara nessusem, ur nhedder ara ɣef tazmert-is ay njerreb ula d nukni? Kunwi llan dinna deg tmurt n Leqbayel, d arraw n Ṛebbi n tidet s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tebdam ad temɛacerem yid-s di tẓallit? Tura ittraǧu-ken ad testenfɛem ilsawen-nwen, ad txebrem lfaḍilat n win i ken-isawlen si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Tudert i d-tefkiḍ, tudert i d-tefkiḍ, s leḥmala i d-tehdiḍ, yes leḥmala i d-tehdiḍ. Tazmert i d-terniḍ, tazmert i d-terniḍ, yir tlelli i tewwiḍ, yir tlelli i tewwiḍ. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg. Ṛṛusul ǧǧan-aɣ lexbar deg Inǧil, f ayen i yesseḥfeḍ Ɛisa, f ayen ixdem armi d ass mi yettwarfeɛ ɣer igenni. Akken iɛateb, ibeggen iman-is d lḥey i ṛṛusul s waṭas n lbeyinat. Iḍher-asen lmudda 40 n wussan, ihedder-asen ɣef lecɣel n ddula Ṛebbi. Akken nnejmaɛen yid-s, ssutren-as, nnan-as: "A Ssid, ɛni akka d wakka?" Netta iǧaweb, yenna-yasen: "Mačči d kunwi ara yessnen zzmanat d lweqat-nni i yeqḍeɛ Baba s lḥekma-s. Lameɛna ad ken-tekcem tazmert mi ara d-yas Ṛṛuḥ Lqudus fell-awen, ad tilim d inigan-iw, alamma d ixef n ddunit. Lameɛna ad tebdum dagi, anda tzedɣem deg Bit Lmuqeddes." Wid i iceggeɛ Sidna Ɛisa zik ad ilin d inigan-is, mlilen-d yid-s, ssnen-t. Kečč ilan d amasiḥi, kemmini a weltma, ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ d inigi n Sidna Ɛisa, issefk ad tt-tessneḍ, ad temlileḍ yid-s kul ass di taẓallit, ad k-ihedder netta seg wawal-is, akken ara t-teɣreḍ kul ṣṣbeḥ. Mi ara temlileḍ yid-s akkenni, ad k-irafeq, ad kem-irafeq ay weltma, ɣer wid i d-iheggan netta ad qeblen ccehda-inek, inem. Wid i ken-d-izzin, issefk-asen ad ẓren lxilaf ilan deg tikli-nwen uqbel ara qeblen ayen ara sen-tinim s uqemmuc ɣef Sidna Ɛisa d leslak-is. Yerna ur k-issuter ara Sidna Ɛisa, a gma, ad truḥeḍ ɣer tmurt ibeɛden ad tiliḍ d inigi-ines. Iqqar-ak-d: "Bdu dinna anda telliḍ", akken i sen-yenna i ṛṛusul zik. Ad ilin d inigan amezwaru di Bit Lmuqeddes, anda llan. Imiren, imken ad irafeq kra deg-wen ɣer tmura nniḍen, ad tnadim Leqbayel ur nesli wara ɣef Sidna Ɛisa. Ssid-nwen ittqellib inigan gar-awen ara yeddmen amkan-iw nekk, ad txebrem Linǧil deg ṛṛadyu, iwakken ara slen Leqbayel i mkul amkan lexbar lɛali. Ittqellib mačči kan wid ara yeɣren si tektabt n wawal Ṛebbi, lameɛna igad ara yeḥkun acu ixdem fell-asen Sidna Ɛisa, amek ibeddel ulawen-nsen, amek iqeɛɛed ubrid zdat-sen umeslak-nsen iddren. Ssid-nwen ur ken-isawal ara akk ad tetebɛem yiwen ubrid, ad txedmem yiwen ccɣel, ad yefk i kra deg-wen ad tilim d ṛṛusul, wiyaḍ d imbeccren n Linǧil, wiyaḍ d lecyax, kra nniḍen ittak-asen ccɣel n nnehhu. Amek ara tessneḍ ma isawal-ak-d Sidna Ɛisa, a gma? Ad k-yini netta di teswiɛt-nni kul ṣṣbeḥ mi ara temlileḍ yid-s, ad k-issefhem acu d lecɣel ara k-d-yefk ad txedmeḍ fell-as. Lameɛna yessnet ay atmaten d yessetma deg Lmasiḥ, Ssid-nneɣ ur aɣ-yettaǧǧa ara d ibexliyen. Ur yettaǧǧa ula yiwen n warraw-is mebla ccɣel di ddula-s. Yettraǧu kan ad as-tessutrem: "A Sidi, acu tebɣiḍ ad xedmeɣ fell-ak? Amek? Anida ara iliɣ d inigi-inek?" Sawleɣ terriḍ-iyi-d, sawleɣ terriḍ-iyi, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si tcerket tekkseḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, si lmut teḥyiḍ-iyi-d, tudert tefkiḍ-iyi-d, tudert tefkiḍ-iyi-d. Awal-ik deg wul-iw, yakken ur icḍar uḍar-iw, afus-ik deg ufus-iw, ya lhedra-k deg imi-w, ya tiliḍ kečč d agellid-iw, ya tiliḍ kečč d agellid-iw. Anda telliḍ akken tettḥessiseḍ iḍ-agi, a gma? Anwa d lǧar-ik? Ɛni d yiwen iqqaren yid-k, neɣ d bab tḥanut s tamatin-ik dinna deg uzniq n lvilaǧ? Amek ara tiliḍ d inigi n Sidna Ɛisa? Sneɛt-as tektabt-nni tqebleḍ sɣur-neɣ, neɣ in-as acḥal ssaɛa tettɛedday nnuba-agi iwakken ara tt-isel ula d netta. Imiren ad k-issuter ma tumneḍ ayen tselleḍ, ad as-iniḍ imiren acu d-yuɣal Sidna Ɛisa fell-ak. I kemmini a weltma, anta d lǧar-im? Imken d takna-m neɣ d temɣart-im. Sidna Ɛisa isawal-am-d ad tiliḍ d tinigit deg uxxam-im. Ay uletma, teqqareḍ, deg leɛnaya-m, amek ara cehdeɣ i nutenti ɣef laman-iw deg Sidna Ɛisa? Amek? Iqqar-am Sidna Ɛisa s imeslayen-is seg Inǧil, barek tin i kem-ineɛlen, ma tergem-ikem takna-m, ur s-ttarra ara rregmat. Ma tewwet-ikem temɣart-im ɣef yiwen lḥanek, mekken-as wayeḍ. Ma tǧaret-im tuker-am temḥaremt, rnu-yas isebbaḍen, ma ur tesɛi ara. Neɣ efk-as azrar-nni tḥemmleḍ nezzeh. Deɛɛu s lxir wid i kem-iḍelmen, xeddem lxir i wid i kem-ixeddmen ccer, ḥemmel iɛdawen-im. Ataya wamek ara tiliḍ d tinigit i Sidna Ɛisa, mebla mi ara d-tiniḍ yiwen wawal. Dɣa s leɛqel, tid i kem-d-izzin ad kem-ssutren, acu ɣef tḥennineḍ akkagni? Ad asen-tǧawbeḍ, ɛlaxaṭer Sidna Ɛisa amsellek-iw iddren, ibeddel ul-iw. Issers deg-i Ṛṛuḥ Lqudus, i yi-ittaken tazmert ad ɣelbeɣ ccer s lxir. Dɣa ad kem-amnen, ɛlaxaṭer ẓran ayagi tikli-inem lɛali. Kunwi d inigan-iw, i d-yenna Sidna Ɛisa zik, i d-iqqar ass-agi. Mačči kečč kan weḥd-k, neɣ kemmini weḥd-m. Acuɣef? Inǧil isfehhem-aɣ-d s yimi n sin neɣ tlata inigan mkul awal ad d-yers. Ma telliḍ ihi d lmumen n Sidna Ɛisa weḥd-k di kra n taddart, ruḥ ad tqelbeḍ i yiḍ itebɛen Lmasiḥ, iwakken ara tbeddem jmiɛ d terbaɛt n lmumnin, ad teffɣem imir-m ad tcehdem i wiyeḍ ɣef wayen i d-yuɣal Sidna Ɛisa fell-awen akk. Lxatima, win yebɣan ad yili d inigi i Sidi-s Lmasiḥ, ṣṣbeḥ ad istenfeɛ iles-is di taẓallit, ad imlil Sidi-s, ad iḥessis i wayen ara s-yini seg wawal-is. Imiren ad iffeɣ ɣer wid i s-d-izzin, ad icehhed s yiles-nni i d-iqeddes Ṛebbi, ad issimen lǧiran-is f tidet i yufa deg Lmasiḥ amsellek-is. Ad ken-iɛin Ṛebbi ad txedmem ayagi ddurt-agi. Amin. Sidna Ɛisa yeǧǧa-yaɣ lmital. D netta ay d inigi ameqqran i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit, ad icehhed i wat ddunit f iman-is. Sidna Ɛisa yessawal-aɣ-d ad netbeɛ lmital-is deg waṭas n leḥwayeǧ. Ma tebɣam ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt s tefransist neɣ s taɛrabt i aɣ-isfehmen amek, tektabt-nni isem-is s tefransist Suis-moi. Ketbet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tektabt-nni yettusemman s tefransist Suis-moi, tella diɣen s taɛrabt. Ketbet i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Lḥedd i d-iteddun ad tbeddel ssaɛa d nnuba-agi. Ḥesset swaswa. Deg tmurt ad tɛeddi ɣef 8:30 deg yiḍ. Deg Fransa ad tili nnuba-agi n wass lḥedd ɣef 9:30 deg yiḍ, armi tfuk ccetwa. 8:30 deg tmurt, 9:30 deg Fransa, lḥedd i d-iteddun. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Azul fell-awen. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ asigna, Sidna Ɛisa yid-i iteddu, ittawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, yettqaraɛ-iyi, nekk ttekleɣ fell-as. Abrid xas ma d icerfan, ur ttagadeɣ ad ɣliɣ, ad awḍeɣ gar igenwan, dinna dayem ad iliɣ.